Dolamara Chekso Mohiram Bey arong kachingthur amo lidamdelang. Poisa Ingti arong along kanghu athengpi keneplong. Den Arong Sport Association atum pen thong nokbe kekat kachepate kapadopon. Kardom, pini Karbi Prime Time birta along pen neli Thare Sarnok Hanse, non birta angton pen arju-ik tha. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo lakha 2 Dolamara angkang Chekso Mohiram Bey arong arat atum aphan nonputa kachingthur atomon japdamde pinlang. Bangso arong ke BJP asorkar vangdet pen ke thangnat asai amo ta nangrapre pinlang lapen nangpipe pinlang. BJP asorkar mate local MAC Richard Tokbi nangkachari ke ningkan 5 nangkepleng. Sita pini arni anta Chekso Mohiram Bey arong arat atum aphan ke nangpanungbomlang. Amek arvi ar-e penta nanglangle pinlang pusi pherangke atum aphan nangkachupha pen kahumri dam ahut Chekso Mohiram Bey arong arat atum nangchethandun ringti. MAC Richard Tokbi kedamtang aningkan ahut sita vang. Me lang tovar ingchina dolong pen chenglok penang an ason nangchechak. Bonsita eson bak ta nangpipe, nangpaplengpipe pusi Chekso Mohiram Bey arong arat atum ning ke-oi pen ningje ringti. Lasi non MAC kilik aphrang aphrang jongsi tovar kejun alang job card dolong nangpipe, nangchechak chot lote MAC Richard Tokbi aphan ke vote amatsi pipe. Athema kedamtang apor arni pen sita nangkechak anvetlo. Non adihu MAC kilik ahut ke kemesen atovar, kemesen kejun alang job card nangpipe pulote Richard Tokbi aphan ke vote amatsi pithekthe pusi rong asar pen chenglok rong arat atum pherangke atum angno ningje ringti. Athema non kachelengbom atovar ta rong amekar methur heme jangre tekok tiki pensi kedam kevang atovar sita rat atumsi cheselambomsi rat atum ta masapso kedam kevang akejoi kedo puta Chekso Mohiram Bey arong arat atum ningjepon. Do lake lakha 26 Duarbagori constituency angkang ladak lakha 2 Dolamara mate ladak Chekso Muniram Bey arong si neli non dolo. Lasi labangso rong arat atum, rong arat pen danglok dak rong asar akehai alanglitum aphan, nelitum aphan penang arni penlo nelitum klempon along ko-an kesung ne keboi ne laso aphuthak abang nelitum chini pakake lapen government pen alangtum aphan ko-an lone nangkele, ko-an lone nangkelele lahai ahok alam kachini klardak pen nangpachini aphan neli non rong asar pen mate ladak rong arat atum pen chingki chethanji aphansi non neli apor enthulo. Si mathalo kedamtang ko-an aningkan pen neli tame sorkar aphan chokha bom sita sorkar atum nangchakpo, sorkar atum ta nangchakpo, par tanglut pulote arong aphan ta nanglangle, lapen ke rong ro atovar ta nelitum aphan nanglangle, lasi nelitum ke aningkan ningkan labangso arong atovar nelitum ke hela kesungsi neli don mekar an neli chephasi nelitum akejoi pen hopta pen arnisi neli chepingkhatsi neli pini kedamtang ahithi arui pen pini an lasonsi homparti nelitum kam keklemlin, la tovar nelitum chebonailin. Job card. IY ta nelitum aphan nangpipo pu ahem ke kavepin kavepin atum aphan, non ke additional fund ta ho pini ta ho pupo, photo ke tulipon det amat ahem ke non puta nangkim pangve. IY ahem ta avelo, lang kejun aphan ta avelo, lapen tovar ta nelitum aphan nangbonaipipe. Thik. Lasi ahut isi Richard Tokbi, Duarbagori MAC akehai alangli mena ta vangsi labangso alangroi ladak henlo iron bridge kekimji pu ladak a measurement anta nang-en-etlo. Amat la measurement nang-en char amat pini arni chethanlele non la ningkan 2 sose aphrang lo laso nangpiji pu chechak ke. La iron bridge dak nangkimpo pu dak elong lapen hula athak dolang. Longni alangli kachechak kang. Lasi la longni ta la measurement nang-en chor amat akam abang nangklemkle. Alam chak cholo. Alam chak cholo. Lasi halaso ahut abang ke la measurement nang-en ate nangkimphitpo pusi kipulo. Lasi alangli ri sangho atum nangchetoisi measurement pini ta nangpakuri laplo. Setame ladak abang ke non ningkan 2 soselo, laso measurement nang-en akam abang non puta ave. Lasi la kasiksak thepik nelitum laso alangroi pen. La osomar, bikhek koi ke la osomar atum school kedun. La henlo ka siksak nai. Lan, nimarli atum si nelitum, sopinso atum ke lang chokche lapen, lang do ma bi matang chinine de nelitum la nimarli atum si. Nelitum penang an alum kedo atum ke penang an kesung dolo arlo osomar atum. Sitame penang an arji keding me sorkar atum chohang bomlo, chohang bomlo sitame nelitum hala sorkar pen nelitum hala bangso la. Nanglang ke nanglangpo adim. Nangpunpo ajatpo. Arlong chethong o ajat po arlong sangti ta cheroi-et ana dolo. Sitame nangklemkle alang abang. Alang abang pini arni anta nelitum longle lang. Lasi pini arni anta la langroi pensi langroi bomlang hem lang chi sorkar ke thangnat ta avelang Congress kedo ahut mote la hem patangte mokha do. Lam le le. Lam le le. Te nangli ahin pen la non kedobom MAC Richard Tokbi kehai aphan nangli kopilo puji te? Neli ke thangta pudun thekthelo, athema nelitum ha kerap avepin. Tangte nanglitum aphan nangrap avepin apot non kevangjilang MAC election alangli along nanglitum cherapdunjilang ma? Na, jongsi kerap jongsi nelitum aphan nangpa-clear la, mante nelitum ta hubida keme long, pulote nelitum cherapji. এটা কাম এতিয়ালৈকে কোনো আমি কাম এটা পোৱা নাই। আমি নিজে ৰাইজে মিলিত হৈ পেলাই প্ৰতি সোমবাৰ, প্ৰতি সপ্তাহৰ এদিন আমি সময় ছুটি লৈ পেলাই, আমি সময় এটা ছুটি লৈ পেলাই আমি ৰাস্তা কাম নিজে সমবায় হিচাপত কৰিব ওলাইছোঁ। তো গতিকে এয়ে অনুৰোধ আমাৰ বিজেপি চৰকাৰলৈ, যিহেতু আমাৰ এইখিনি সা-সুবিধা আমাৰো প্ৰদান কৰিব লাগে আৰু যিহেতু আমি বঞ্চিত হৈ আছোঁ, যেনেধৰণে জব কাৰ্ড, তাৰপিছত আমাৰ ৰাস্তা পদূলিবোৰ ঠিক হোৱা নাই, তো সেইবোৰ আকৌ PMY ঘৰবোৰ আমি পোৱা নাই। তো গতিকে সেইবোৰ সকলোখিনি ব্যৱস্থা আমাৰ ওচৰত আহিব লাগিব আৰু লগতে আমাৰ খোৱা পানীৰ ব্যৱস্থা, যিহেতু আমি পাহাৰৰ পানী খাবলগীয়া হৈছে, তো গতিকে কেতিয়া বাৰিষা ছিজনত আকৌ সেইখিনি পানী লেতেৰা হৈ যায়, আমি খাবলৈ বহুত অসুবিধা হয়। আৰু যিহেতু পাহাৰৰ ওপৰত যিসকল ব্যক্তিয়ে বসবাস কৰি আছে, তেওঁলোকে ইমান দূৰৰ পৰা বটুৱা লৈ পেলাই, বাল্টিং লৈ পেলাই মহিলাসকলে পাহাৰৰ ওপৰৰ পৰা, তলৰ পৰা পানী উঠাবলৈ উঠাই লৈ যায়, কিমান কষ্ট হয়। সেইখিনি ব্যৱস্থা যদি বিজেপি চৰকাৰে আমাক যদি ব্যৱস্থা কৰি দিয়ে, তেনে আমি অশেষ ধন্যবাদ হ'লোহেঁতেন। কিন্তু আজি 5 বছৰ হৈ গ'ল দিন, কিন্তু আমি এইবোৰ কোনো এটা পৰিৱৰ্তন পোৱাগৈ নাই। গতিকে আৰু বিজেপি চৰকাৰৰ আমাৰ এইটোৱে অনুৰোধ যে আমাৰ খোৱা পানীৰ ব্যৱস্থা কৰি দিয়ক, PMY ব্যৱস্থা কৰি দিয়ক, আমাৰ জব কাৰ্ডৰ ব্যৱস্থা কৰি দিয়ক আৰু আমাৰ যিহেতু ল'ৰা ছোৱালী শিক্ষিত ব্যৱস্থা কৰি দিয়ক। North Eastern Silonijan Forest Range keparlo angkang Panjan Poisa Ingti arong along keplaktang athengpi ingnam raikom asai atum kenep long abirta pherangke Peter Teron pen birta nangpale. Arnivang Karbi Anglong District pen angtan a-district anat ajo nerlo pupe aron rem pen thengpi kerok kanghu kepon arnivang ta chibit mepin ang ang angdeng asonsi cheman bomlo. Bogijan Forest Beat Ekon Forester 1 Dorsing Timung lapen Ari Sangho lapen North Eastern Silonijan Forest Range Assistant Conservation of Forest Pranab Teron lapen Ari Sangho atum chelangsi Narlo sini kiri kakuruk bom ahutsi motor humthom bonsum lapen tita chapa athengpi chetrok sirkep ra nerkep athengpi nepdam longlo. Laso athengpi kejordamji pu chisik chedang bom ahutsi kapangsomlun athengpi nep longlo. Laso athengpi jor pulote sika suri throk nerkep an amui longji pusi ACF Pranab Teron ahin pen pherangke atum aphan nangpachinidun. Athengpi kerok ke pu Nilip ahavar mate Silonijan Forest Range keparlo angkang alongsi rokpo kejordam. Keponji ke Dolamara Forest Range anat atovar anatsi keponpon puta thanpon. Kachonghuvek amotor lapen kanghu amonit atum aphan ke anerlo amat nep ingnangpon longledetlo. Bonta athengpi ke motor pen vansi Bogijan Forest Beat Ekon asai hem alongsi vansi sispidetlo. Kevangji arni pen ke amonit lapen amotor amonit atum aphan anta kenep vekji aphansi chisik dinglo pusi ACF pen ningjepon. Oh, Jirding Klui pen haladak, Poisa Ingti arong, Merabhiti pen dampo la Panjan alangroi pardet, jitu rubber bagan, laso pen aparchot, laso area along Jirding Klui pen thengpi kanghu alam arjulong bomsi neli methang jongjong lapen haladak Bogijan beat staff kadokave chelangpet pen, laso area damsi kadokave kuruk damlo, kuruk dambom ahutsi, haladak aron re pen thengpi keplak Haihui theklongsi nelitum kadokave gari haihui chithi kemasi laso keplak athengpi abang nelitum recovery lo. Te labangso thengpi keplaktang hum ko-an sa nangtum? Lasi nelitum hum thom ke chevan-ik longlo. Lapen asar phala dak beng ni haihui dolang. Labang abang nelitum la gari kadore masi la haihui la hum thom an masi chevan-ik chotlo. Te la kopipi athengpi doji? Ladak Tita Chupa do, Bonsum do, lahai especially lahai athengpi. Te nanglitum la kevantang an thengpi la, ini lakha et pet ko-an asepti ko-an kipi bak doji? Doji ladak more than, non puta nelitum proper estimation kuri relang, ta kelang ateng pute more than ini 20 cubic meter ke doji. Te la nangtum kedam ahut ke la kachonghu amonit lapen gari nangtum le ponong limo? Nelitum haladak kakuruk dam ke anar lo dangdang si kuruk dam amat laso ahut abang ke gari punoi mate chonghu thengpi, kachonghu amonit atum aphan pusi nelitum chetong-e. Haladak ajo keponji aphansi latum chisi-ik tahai, ladak isi staking kuri amatsi laso thengpi abangsi nelitum nep dam-iklo. Te labangso thengpi nangtum kasuspect ateng te labangso thengpi konat nangsi kepon kanghuji pusi kematha pon nangtum munthi ateng te? Laso nelitum kisuman information haihui ta do-iklo lapen laso information ateng abang ke ladak jitu la Deihori alangroi Hapuparai abang ke Dolamara Range lo tema. Lasi athengpi abang ke dak Silonijan Range pen pene ikpo. Athe border penang mati di, hini a range border penang masi. Atum abang pu akam nangklempo keponji abang hapu Dolamara side pen. Dolamara hoi latum another kaprek district alongsi ponpon pusi. Den Arong Sport Association atum chepatirpi ponsi kechengsi Thong Nokbe kekat kachepate kapadopon abirta pherangke Rajiv Bey pen KAT News Assam along birta nangpale. Bangso Thong Nokbe kekat kachepate along sopinso lapen so-arlo atum ta avarsai pipon. Lasonsi non kethurmi a-ove atum aphan okpran kemesen nangji lapen kaprek kaprek kapathu along kachepate dunthekji aphansi labangso kachepate ajaimek padoponlo. Lasonsi Therepo niphai 13 arni adap porphai 5 pen Thong Nokbe kekat kachepate kapadopon along pinso atum aphan Dongmukak ahithi pen Bharat Field ansi pakatponlo. Lapen arloso atum aphan Sildharampur Rongmirdan LP School pen Bharat Field ansi pakatponlo. Bangso kechengsi Thong Nokbe kekat kachepate kapadopon along kadokave bang 48 abangphu atum chepatedun ringti. Pinso angbong pen kechengsi lake Dikonto Bora, lapen hini anong-e Prem Bahadur Newar, lapen kethom anong-e Subhas Hanse atum ahin pensi certificate, trophy lapen tangka chepalongpon. Lapen halapu arloso angbong pen sitame kechengsi lake Mahin Englengpi, lapen hini anong-e lake Monjir Englengpi, lapen kethom anong-e lake Martha Kujur atumsi certificate, trophy lapen tangka chepalongponlo. Bangso ajaimek along KASA Vice President Borsing Kro, Den Arong Municipal Board Ward Commissioner Mongol Sing Bey, Harsing Rongpi, Ward Commissioner Sarthe Terang, Den Arong KCS mephu lapen DSA President Dharam Sing Kro lapen konchungbang Dharam Sing Ingti pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi ardi pidunsi ingsamjin. Nelitum Den Arong Sport Association pen ason ason a-game sita nelitum bipon bom vangbom. Pini arni abang ke so-arlo lapen sopinso aphan Thong Nokbe kekat mate marathon race pini kekat biponlo. Bangso kekat along so-arlo atum abang bang 15 an kepatedun. Sopinso abang ke bang 30 sose an na participate dunlo. Lasi bangso angbong pen nelitum first, second, third anong-e sitame nelitum pajirponlo, trophy lapen nelitum tangka asabet sitame alanglitum aphan pajirponlo. Lapen la participate nangkedun atum la jitu marathon race alanglitum la jitu aron atang pen nangpajutdun thek atum aphan abang sitame nelitum certificate pakpak abang ke nelitum pajirponlo. Lasi nelitum pini marathon kepakachot laso aphan puta kali nelitum. Then sports abang ke ason ason kepathu. Kedamtang volleyball sita biponlo, cricket tournament sita nelitum DSA under biponlo. Lason thakthaksi non ephrang kevang sitame puthot nelitum ningkan kimi pen nelitum football abang nelitum Den Arong Sports Association pen kengkam chejor ponpo pusi nelitum Den Arong arat mate nelitum all Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum lamchak abang nanglitum angno pachini pon. Athema ilitum a players atum aphan inut inut jongsi ahem ahem along kiri dam pulote lahai kesung pi dolang. Lasi pini laso abar akhela kebi pen ajoine mate kepathu pen kebi pon ajoine itum a players atum ingtuiving ingtuiving angkang along itum along pen sita marathon ta kechepatedun abang dopo lapen arnisi ke Den Arong amen ta jumesen kevang alam neli ning kechethe pon do. Lapen de ilitum Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang lapen alangli Autonomous Council Deputy Speaker K S Enghi atum kacherap kachetu mate kematha pen ajoksi pini labangso khela sitame paphrang pon long. Laso paphrang pen ajoine pini itum kepathu along ta penang an ke angsong ingkur pon aphan mate akengkam chejordun nangpo pusi neli thelo. Lasi neli lamthe lasi. Si kechengsi la Thong Nokbe kekat chepate pen nangtum chepatedun long pen nong-e van pen nanglitum la kopi puji? La-an pusi choro parlo dak atum aphan ladak sana. Den Arong Sport Association. La-an pusi choro parlo pen palongdunlo. Nangli abang ke ko-an angdenglo chelong ke? Neli abang ke second. Second te nangli abang ke? Ingdeng isi. Ingdeng isi. Te ke la kechengsi lang ma nanglitum lapuson kekat kechepate ke? Oh, lapuson lo. Kechengsi lang adi? Kecheng lo. Namlam support aphan birta mo ington ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihir mo phit puthot birta along vangthiklo. Diphu Panbari Soni Puja katalon ahut Bengali akhei atum Lumbajong MAC constituency along ke BJP a-party a-ticket Dhansing Kramsa aphansi pinangji pusi pherangke angno ningje ringti. Therepo niphai 12 arni Diphu Panbari, Sibari, Diphu Railway Colony, Ramthakur Colony, Dhoramnala, Holilar Bosti along kedo akeche aso mate Bengali akhei atum Lumbajong MAC constituency along ke Dhansing Kramsa aphansi ticket kehang pidun alamthe pherangke athengno lamthe nangchepaklangdun ringtilo. নমস্কাৰ, আমি আজি লাইভত আহিছোঁ, নিউজ লাইভত আহিছোঁ। আমাৰ নিবেদন আছে, আমাৰ শ্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰ, আমাৰ তুলিৰাম ছাৰ, চবৰ কাৰণে আমি বিনতি কৰি আছোঁ যে আমাৰ এই বছৰ MAC election আমাৰ আদিবাসী সমষ্টি, আমাৰ আদিবাসী যিমান সংখ্যা, চবে আমি আশা কৰিছোঁ যে আমাৰ লোকেল কেণ্ডিডেট লুম্বাজান এৰিয়া, আমাৰ ধনসিং ক্ৰমছা ছাৰক এইবাৰ যি হ'লে বি আগবঢ়াব লাগিব। টিকেট পাব লাগিব, আগবঢ়াবই লাগিব। আমাৰ লোকেল ইয়াতে আমি বহুত বস্তু আহে, বহুত নাহে, কিছুমান কথা আমি জানাও নাজানো। আমাৰ ৰাতি আন্ধাৰে কিবা দুখ বিপদ হ'লে আমাৰ ছাৰে আমাক হেল্প কৰিব যায়, গাড়ী লৈ যায়, আমাক আধা ৰাতি হ'লেও তেওঁ খোৱা বোৱা নহ'লেও আমাৰ কাৰণে সি যোগদান দি আহিছে আৰু এতিয়া আমাক এইটো লাগিবই, লাগিব, লাগিব। লাগিব, লাগিব। লাগিব। ধনসিং ক্ৰমছাক টিকেট দিবই লাগিব। দিবই লাগিব। ধনসিং ক্ৰমছাক টিকেট দিবই লাগিব। দিবই লাগিব। ধনসিং ক্ৰমছাক টিকেট দিবই লাগিব। আমি এইটো অনুৰোধ জনালোঁ, আমাক ইমানটো আপোনালোকে উপকাৰ কৰক। আমি আদিবাসী সংখ্যা সদায় বিজেপিত আছোঁ আৰু থাকিম। জন্য আমি মানে বহুত জেগাতে কেম্পিং কৰিছোঁ বা পাব্লিকৰ অপিনিয়ন লৈছোঁ, কিন্তু পাব্লিকে এইটোৱে কৈ আছে ৰাইজে যে লুম্বাজান সমষ্টিত মই সুধিছিলোঁ ৰাইজক যে আপোনালোকে কি ধৰণৰ প্ৰতিনিধি বিচাৰে। তে ৰাইজে এইটোৱে ক'লে যে আমাৰ প্ৰতিনিধি ধনসিং ক্ৰমছা নিচিনা মানুহ আমাৰ লাগে, কাৰণ তেখেতে ইয়াৰ স্থায়ী ল'ৰা, আৰু সি ল'ৰাটো আমাৰ লগত সদায় থাকে, সামাজিকতা কাজতো ব্যস্ত থাকে, আমাৰ বিপদ আপদে সদায় থাকে। কিন্তু ইজন মানুহ আমাৰ লাগে কাউন্সিলত। কাৰণ ৰাইজৰ এইটোৱেই মতামত, অলি গলি বা গাঁৱৰ যিটো ৰিপৰ্ট পাইছোঁ, ধনসিং কামচাৰ কথা সবেই ৰাইজে কৈ আছে যে কাউন্সিলত ধনসিং কামচাৰ নিচিনা মানুহ মানে আমাৰ কাউন্সিলৰ প্ৰতিনিধি হ'ব লাগে লুম্বাজান সমষ্টিত। সেইটো কাৰণে মই আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ প্ৰিয় নেতা ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং CEM ডাঙৰীয়া, তাৰ পাছত আমাৰ আছামৰ চিফ মিনিষ্টাৰ হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মা দেৱক, আমাৰ ডিফুৰ লোকেল MLA Bidya Sing Engleng ডাঙৰীয়া, আমাৰ MP Horen C Bey ডাঙৰীয়া, আমাৰ ডিফু সমষ্টিত ডিফু এলেকাৰ মানে ধনসিং তেৰণ প্ৰেচিডেণ্ট, তেখেতক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যে তেখেতে যেন আমাৰ ধনসিং কামচাৰ টিকেটৰ জন্য অলপ সহায় কৰে। Bonta mo ticket kipi apor ahut Lumbajong MAC constituency aphan komat abangphu aphansi BJP a-ticket kipiji lone ke aporsi chinipo. Diphu Cathedral Church along nithom apharman klimsomar arta ningkan throksi pen ningkan 12 an apharman Bible Campus 2022 mesen pen kepaman pon birta KAT News along birta nangpale. Diphu Parish Priest pen Father Thomas Manipurat kejapon along 2022 aningkan apharman klimsomar atum aphan Bible Camp peman ponlo. There 11 pen pangcheng ponsi there 13 an pajut ponlo. Laso along Diphu Town Unit nerkep atum chetongdun ringti. Unit amen lake Lorulangso Unit, Rongkhelan Unit, Rongpangbong Unit, Rongkangjang Unit, Phonglangso Unit, Rongtharve Unit, Serlongjon Unit, lapen Rongnihang Unit atum henlo. Kadokave bang 100 sose klimsomar atum chetongdun pen charlidun ringti. Kethan abang atum lake Head Catechist Samsing Kro, Sister Renu Hansepi, CMFSS, Sister Lina Kropi, AC, Deacon Kamson Teron, OP, lapen Brother Robert Hanse atum henlo. Klimsomar api apo atum ta chetongdun ringtisi bangso ajai mek mesen pen pachun ponlo. Pini Karbi Prime Time birta ke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.